Okay, Leit, wir sind weitergekommen. Jetzt sind wir bei den Garderoben. Schätze, die Cops haben ihn erschreckt. Das war ja das Komische. Er hat nur gesagt, er geht wieder nach Chinatown. Oh, schau die so. Er verpasst nie eine Hawaii-Show. Er ist einfach ein krankes Arschloch. Und da läuft schon wieder ein Schmuddelporno. Jetzt nicht wahr sein. Verfickte Scheiße. Oh, Scheiße, wenn du willst, nehme ich mir frei und komm jetzt nach Hause, Baby. Oh, Baby. Mein Baby, Baby. Besser wird Musi. Baby, wenn ich dich ansehe, weißt du, Verstehe. alles. Ich scheiße mit dem echt noch rum. Alles, alles kommt in Bewegung. Nein, das ist mein Ernst. Na klar doch. Du weißt, dass ich das ernst meine, ha? Ich war gerade bei Dom. Er sagt, wenn ich seine Freunde nicht unterhalte, Ja, aber hallo. schickt er mich nach Hawaii. Die Damen des Hauses. Du musst seine Freunde nur unterhalten. Sie dürfen nicht denken, dass du ihnen gehörst. Und Wie schaut's denn aus? denk an irgendwas. Soll ich Kleidl anziehen? Wir waren alle da, Schätzchen. Könnt allerdings ein bissel Blech kommen. Zum Glück fragen sie nie zweimal. Sag mal, was passiert eigentlich in Hawaii? Ich meine, ihr sagt alle, dass es so schlimm ist. Ja, etwas in der Art. Ist das so eine Art Privat- Ja, gute Frau. Nichts. Auf Hawaii gibt's kein Bier. Sei einfach stark, Schätzchen. Ach, da schau her. Da geht's ja auf. Zeig ihnen, wie gut du bist. Aber sag Führt das zum gleichen Ziel? Schon, oder? Was haben wir da? Ein Schlafzimmer? Deckung. Ja, was haben sie denn da schön? Backelweise Wichstiere. Das ist Saubären. Babyöl. Natürlich. Pass auf, er möcht, wo möcht er denn hin? Aha, da rein. Aber der Cowboy, der steht ein bissel im Weg. Ach, komm schon. Hältst du mich für bescheuert? Oh Gott. Die hab ich gesehen. Denkst du wirklich, du kommst damit durch? Alter, is er aufgefallen? Nicht, oder? Bisher noch nicht. Wär fast nach hinten losgegangen. Wie schaut's denn aus? Liegt er da gut schon, oder? Darf grad keiner drüber fallen. Oh Gott. Den Anrufbeantworter abhören. Hey, was haben sie denn da? Ja gut, hör mal ab. Ja, hier ist Wade. Ich habe ein paar Jungs zu diesem Birdie geschickt. Wenn er für Hitman arbeitet, müssen wir ihm schleunigst die Flügel stutzen. Ruf zurück, wenn du weißt, wo das Mädchen ist. Dexter wittert ein Vermögen und ich will meinen Anteil. Bis bald, alter Junge. Sie hatten recht. Dom hat Victoria gesucht, aber ich war rechtzeitig bei ihm. Gut für Sie, Kumpel. Respekt. Er war auch hinter Ihnen her. Jemand kommt zu Ihnen. Ein Typ namens Wade. Der Kerl ist verrückter als eine Kanalratte. Sie müssen sofort herkommen, verstanden? Die Scheiße geht komplett nach hinten los. Das wird übel, Mann. Ich ruf Sie wieder an. Okay, Leit, jetzt muss ich die Polizei umgehn. Die tu ich die ganze Zeit schon. Girl from Hawaii says aloha. Aber hallo. Die Polizei mir zahlenmäßig eindeutig überlegen, gell? Hier liegt irgendwo eine Leiche. Garantiert. Ich kann nichts finden. Ja, ich auch nicht. Was für ein Drecksloch. Ganz genau. Und deshalb ist es perfekt. Sämtliche Hinweise hier deuten irgendwie darauf hin, dass der Club was damit zu tun hat. Und mir ist scheißegal, ob wir altes Junkie-Blut oder ein vergammeltes Stück Huhn finden. Du willst das Ding dicht machen, was? Diese Typen sind Parasiten. Sie verkaufen die Leben dieser Frauen. Sie verkaufen ihre verdammten Seelen. Hey, hört mal. Ich weiß ja nicht, ob euch das klar ist, aber das ist einer der besten Jobs für junge Studentinnen, um sich das College zu finanzieren. Und ich unterstütze das. Es ist eine gute Sache, wisst ihr? Ja, genau wie ein Kellner. Und das ist ehrlich. Ja gut, die suchen eine Leiche, aber stehen grad rum. Pass auf, der Typ da draußen, ha? Ich weiß, dass es ein Scheißjob ist, aber ich bin ein Könnte man. Wart einmal. Lenken wir mal ab. Mann, dreh dich um. Ah, ich merk schon, der nimmt's genau mit der Arbeit. Der einzige von den alle. Ja, der bescheuert. Scheiße. Zentrale? Jetzt hab ich die letzte Lampe abgehaut. Melde mich wieder. Aus. Kommt der her? Nicht gut. Pass auf, er steht da draußen. Oh Gott, der ist da drin. Hey, hier hinten ist alles ruhig. Meine Schicht ist bald vorbei. Pass auf, was haben wir da? Hey, Hawaii. So mal, ein Folterstuhl. Auf Hawaii. So, da haben wir jetzt. Ja, was haben wir denn da? Flinten und der lästige Bulle. Wann ist er bald fällig? Flinte, nehmen wir mit. Hey! Hey, Sie! Chicago Police Department! Wer? Ich hab ihn gesehen. Sir, lassen Sie sich mal ansehen. Chicago Police Department! Wo ist er? Du nicht, Mann. Du nicht. Ja gut, der hat mir Probleme gemacht. Weil auf den wirf ich da rein. Sofort stehen bleiben! Hände hoch! Scheiße! Ja, noch. Kluge Entscheidung. Klüger, als ich dachte. So, wie schaut's aus? Ist jetzt Ruhe? Schon, oder? Diese blöde Sau. Auf frischer Tat ertappt, gell, aber den legen wir weiß. Nicht das. Okay, Leute, da hätt ich jetzt einen Speicherpunkt. Da war Hawaii. Da sind die anderen. Aha, pass auf. Da kommt er uff. Mit Schwung. Wird das. Un da hammer widder mal. Was hammer da? Lucianos Pizza. Geil. Hätt ich aa gern. Mit allem drum und dran. Ja, was liegt denn da? Ein Kadaver. Tut der da? Ich schätze mal, den kann ich zur Ablenkung nutzen, ha? So, Mann, gibt da unten ein Blutbad. Wenn mir erwischen. Vorsicht! Leichen von oben! War vor einer Minute aber noch nicht hier. Der dicke Polizist schleicht her, gell? Freibahn. Scheiße, wohin? Aha, da oben. Ja, der Einzige? Da noch einer. Ja, pass auf, den könnte man eigentlich ausknocken. Da macht er kein Blödsinn mehr. Ja gut, stell ihn ruhig. Der ist da oben. Da unten sieht mer keiner. Rein damit. Was verrammt ist, ist verrammt. So, wie schaut's denn aus mit dem anderen? Der ist scheinbar irgendwo da oben. Herr Wachtmeister, dreh dich um. Wie schaut's denn aus? Kommt das blöd? Nicht, oder? Geht schon. Sieht er mich? Nicht, oder? Der ist blind.